Sampurasun. Sampurasun. Aduh, Bang nggak kelihatan. Oke, hari ini kita mau mukbang bersama Ibam. Hai. Hari ini kita mau mukbang bakso. Lihat, gede banget, gede banget. Ini bakso beranak, guys. Jadi di dalamnya itu ada bakso yang kecil-kecil, ini buat tuang. Di dalamnya itu ada bakso yang kecil-kecil. Dan ini kuahnya, lihat, kaldu bawang bercampur dengan gurihnya daging sapi. Aduh, oh, Mama. kelihatan ya guys, kelihatan nggak? Lihat deh, ini di dalam baksonya Papa. Pinjam dulu. Gede banget. Oh, ini bukan bakso beranak, deh. Ini ini bukan bakso beranak, deng. Ini bakso raksasa. Tapi aku takut. Mari makan. Ayo akan. Oh, di sini aku nggak bisa bikin ASMR karena berisik ya. Dan di sebelah ada kandang kambing, jadi nggak akan bisa ASMR. Lihat dong ini cabenya. Pedas banget ya, kita masukkan. Mantap. Ibu kok suka? Mantap. Ah, mau? Tuh, yang punya. Pedas nampol. Mantap coy. Mantap. Mana? Punya Ibam nggak kelihatan karena di bawah. Ini Ya. tambah lagi buku-buku ditumpuk. Aduh. Ya. Enak banget. Iya ya. Iya ya. Ini bakso. Ini ada kaju. Karena itu masan. Waduh. Betul. Harus bedek. Ini mama. Papa, lihat tuh. Mama. Makan lagi, Babang. Enak benar. Enak benar. Pisan. Kenapa ada sayur ya? Kalian suka makan sayur? Masak?
Piketi. Aku punya buku superhero. Ya. Badan suka superhero apa? Apa tidur? Batman. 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 Iron Man. Oh, Iron Man. Iron Man mata. Pulang Babang gigi. suka apa, Babang? Tak, belum. Babang suka apa, Babang? Aku. Batman. Apa ya? Babang Spiderman ya? Panen. Apa? Panen. Yang mahal. Panen. Yang ini. Panen. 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 Habis resep hijau. Mama. Resep Batman. Giliran. Aduh, masuk. Papam, Batman. Aku sarang ini sadaya nawe. Nya superhero Batman nak. Sarang Superman. Ayo. Allah. Tidak. Yang Batman Superman. Sayangnya kimchi aku habis, jadi aku bisa pakai kimchi. Kebayang kalau pakai kimchi gitu ya, Babang. Aku resep yang ini. Aku resep yang ini. Enak, Bo. Gak kelihatan. Enaknya. Kakak lagi apa? Hai, Mama. Badan. Badan. Kakak mau nggak? Kenapa? Apa? Lihat dulu. Aku sarang yang ini. Uluna ketinggalan eta mini siga taror. Nah, ini yang ini duduk Bu, ada mana? Yang ini Captain America. Captain America. Wow. Kakak bangunin. Hah? Kakak Kakak tidur atau bangun? tidur. Mama. Look at this, guys. Look at this. Aku dan Babang lupa tarik pisan. Plus. Dan yang sepatu. Plus. Ya, tarik banget ya. Ya, ya, otopan. Ya. Aduh, aku suka X-Men. Ini X-Men Kreatif. Ada X-Men. Enak. Batman Eden. Nah, Bakso terenak sepanjang masa. X-Men ini juga aku suka.
Satu bakso Tapi gede dia- gini Ada Satunya harganya otot-ototan. berapa ya? Lupa. Ini Kalau nggak salah ini Superman. berapa? Aku tidak suka ini. Aku tidak suka ini. Apa? Tidak suka. Ya, bukan Bobong suka bakso? superhero. Babang suka bakso. Ultraman, Ultraman, Ultraman. Hmm. Enak. Ultraman, Ultraman 3. Ultraman 3. Ultraman. Oh. Ibam suka. Ada, Bakso ini aja udah kenyang. Nggak perlu pakai mie atau bihun dan lain sebagainya. Bye. Apa? Iya. Sendok. Tuh. Hmm. Lenita. Lenita. Leo. Di angkasa ada yang nyerebet. Itu adalah namanya Ultraman Leo. Banyak sekali. Itu adalah Zero sama Git. Git Akro. Git Akro. Ada Git Akro. Kalau suka Ultraman, Ultraman. Lihat, kita lihat. Yang sama King. King itu payuna. Zamannya lah. Masih susah ini guys, tapi udah kenyang. Dia kuat. Pas melawan Belial. Coba Pam. Anandita. Dia tuing. Kuat. Pisan di dunia. Babang. Yang melawan Belial. Aku suka Ngerem. Git. bed. Aku mah suka ramen air petir. Tamat. Oke, segitu aja guys mukbangnya hari ini dan obrolan-obrolan dari awal dan yang gak jelas tentang superhero. Makan. Sampai jumpa di mukbang selanjutnya. Bye.